Nii, tervis kallid vaatajad. Täna mängime sellist mängu, nagu te näete ise, Sleeping Dogs. Nimelt, see on siis põhimõtteliselt nagu mingi Hong Kongi GTA 4, et ainult, et palju parem minu meelest. Graafik on Max setetel. Just panin, võin isegi näidata ka teile. Nii. Display. Advanced. Huvitav. Ma just panin kõik nagu põhja, aga ta ikka võtab nüüd miski pärast maha. Ma ei saa nagu aru sellest, mis värk on. Proovime siis uuesti. Save advanced display options. Nii. Yes. Nii, nüüd jäävad nagu kõik peale. Nüüd tekis nagu siuke väike lag, nagu hiiri ja järgi või midagi on. Nii, näen tagasi. Please wait. Vaatame uuesti advanced options. Okei, kõik on high, nii väga hea. Nii, save chances. Ja mängu tagasi. Noh, ma ei tea. Tundub küll nagu kõik oleks põhjas väga detailne. Minu meelest. Nii, siin saab siis magada. Vaatame riidid paraks. Näitan teile selle ära. Kõige pealt ma näitan teile selle asja ära. Näete, kui olete Just Cause 2 mängid, mul on sukkene riietus siin siis. See on mingi DLC pärast vist arvatavasti või ma ei teagi. Nii. Aga... No mis asja? Lihtsalt pööras ümber ennast kogamata. Ah nii, väga hea. Vaatamis... Okei... Ah, see on see... Oho... Ei, see on... Ah, ei alatsid, ma ei tähelegi. Nii, jätan praegu palja keha, kuna siis kui ma hakkan taklema, siis on lahe, et see terve keha läheb lihtsalt veriseks ja nägu läheb täiesti sassi ja igat tärke. Olen siis mängu kuskil niimoodi, noh, natuke olen alguses missioone teinud. Oh, parkuurib see natuke. Nii, näitame kohe nende matside peal, see on kuidas kaklemine käib. Sõike suht fucked up, sõike mõnus kung fu umbes. Nii, aga oota, need olid täiesti sõitud inimesed. Nii, põhin siin korraks natuke vaiksemaks. Nii. Peaks mainima, et juhitavus on siin täiega parem. Või tähendab, mitte juhitavus, vaid graafika, katsin öelda, on täiega parem kui kuskil GTA 4-s. Ja GTA 4 mul, ma ei saiski Maxile panna, sest nii tohutu lag tuleb. Ja siin on mäng põhimõtteliselt, see on maksed ja see ei läga. Nagu tõesti huvitav. Nii, siin M-tähega saab siis üks missioonid valida. Ja... Võtame peime. Nii, panin veel natuke vaiksemaks. Nii vali oli lihtsalt. Nüüd läks normaalne olema. Nii, siin mängus on kõige haigem asja see, et siin on, nagu te näete, on see... juhitavus, või tähendab, vastassuuna vöönd on teisel pool. Alustame mingi missiooniga, mingi payback. You! The Q-Sang-Hula! Hi-ya-yi-ga! What the fuck's going on? Dog Eyes shut up Winston's mother's restaurant tonight. Hambala! Q-Sang-Hula-ya! Winston, I just heard. Your mother? She's fine. But two of our people were killed, and a couple customers were wounded. The police are there now. You went after your family? Ma ei tea, mis ma ikka nendest videotest vaatan siin.
What the fuck? Mis sellel juhtus seal? Ai, ei tea. No, mida värki? Kui korras. We're short a gun. You're good with your hand, Shen. Let's see what you can do without iron. Mängus siis endast natuke, et põhimõtteliselt see on väga hästi tehtud mäng. Näete, graafik on juba hea. Siis on gameplay on juba hea. Kaklemine on lahe. Tulista pole eriti jõudnud veel Siin Hongkongis pole vaja eriti relvi, seda kõik on oskavad kahtelda. Teeme siin väiksel hüppe. Pusti... Väga hea mäng on. Siiamaani pole mitte ühtegi halba sellist halba märki jäänud silma. Paljud arvasid, et siin on selline free running nagu Assassin's Creedis või kuskil, et saab igale poole maja katustele, mis muidugi oleks väga vingem olnud, sest siin on igal pool sellised. No nagu te näete, igal pool sellised majad. Et see oleks tõesti väga kift olnud. Aga jah. Nii. Läksime siis kuskil lattu siin. Nii peab siis nad saa luurama. Arutavasti. Asutades. Ei teagi nüüd, mis tegema peab. Ma pean siit nagu läbi minema, et need tüüd kõik... No nii, nüüd saate siit natuke kahtelist. Oi, oi, kurraat. Oi, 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 ei! Ah, aga jää. Oi, siis kui see tüüd punast läheb, siis ma pean teist hiire klippuse. Klikki vajutama ja siis teeb see mingi suht mõnus komba ära. Oho! Ja ta nagu te näete, mu elude kõrval on selline kollani üld ka. See on põhimõtteliselt nagu kombo või midagi sellest. Kui see täitub, siis tekib selline aegluud peale. Võt selline asi vist. Või, ai, see oli lõpetus move lihtsalt või midagi. Okei. Ma ei tea, kõik tundub korras olevat. Oh yeah! Ei, ei! Ma vihkan, kui nad niimoodi kinni võtavad. Nii, väga hea. Ei, ei, ei! Väga hea! Need suured on põhimõtteliselt nad... Oi! Nad võtavad niimoodi kinni sust! Ei, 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 ei! Nii, nüüd peab F-i klõpsima. Väga hea. Ai! Ei, ei! Nii, väga hea. Saime lahti sellest õprast. Nad võtavad jubedalt elus, sest see on nii jõud... Kurat, veel tüüpe või? Mul pole elu... Oi, oi, oi! Mul pole eludki täis. Nii, võtame tüübis kinni ja teeme midagi lahedat. Opsi! Teeme veel midagi lahedat. Võtame tüübis kinni. Täiega vastu külmkap. Oi! Ossa vada! Polegi midagi sükkest veel varem teinud. Aga jah. Nii, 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 nii. Auuuuts! Au, see võist tõsiselt valus olla. Oi, säävid mitte nii selja taga reis. Võtame relva ülesse. No nii, kuidas tundub, eh? Okei, see on surnud juba. Nii, see on veel tüüppe. Nüüd häirib see mutt, et ta jooksid siin läbi. Vast seina mingi. Nii. No. Innocent killed. Päris innocent ka ju. Mingi... Vaultisarv. Oi, see on relvaga tüüp. Esimest korda elus.
või esimest korda siin mängus tähendab, tahtsin öelda, on mul siis hopsti siib siis shiftiga põmaki ajud põrandale. Oho, kuldne kohe või, normaalne. Nii edasi siin läheb siis nagu relvaga nagu näha. Nii. Olgu, siin ma näitan teile natuke midagi Max Payne'i stiilis ka, kui jääb viimane tüüp ellu, siis näitan. Saab siis kaasa paloonu lasta siin. Nii, ma näitan teile ära selle. Ah, ma ei tea, miks see ei juhtunud praegu. Ah. Wow, mille peitu? Mida ta teeb? Ma nii uus siin mängus veel, ma teen igast asju nii valesti. Pagan. Nii, väga hea. Trelladatud julmalt elu siis ikka. Nii. Võtame maast kuule juurde. Väga hea saabki. 9 mm vastu vä? Näärit 9 mm välja, aga nii, 45 kuuli. Aga see on sama. No vahet ära jätame selle. Mis relvad teil on? Aga ikka samad on. Ei, see on üks halve moodis ka veel teile, et tänu sellele, et panin selle CSGO video üles, mõtlesin, et uus mäng ikka peaks meeldima, on ja. Aga nii palju dislike tuli sellele, et ma ei õudna kohe. Et nüüd ma ei teagi, et kas teha üldse videos edasi või mitte. Ei heit, neid heiterid on ikka nii jube palju seal kõige video kommuunis, et sinna on küll väga mõtetu neid videos edasi teha, et võimalt pooled tulevad dislikeid ja pooled tulevad likeid, et siukene suht pointless nagu. Et ma ei tea, mida ma valesti teen. Ma on küll uus igast videote tegemises ja nii, aga jah. Come on, antke armuna. Ma ei ole veel nii hea. Fuck. Et see on nüüd siukene uus video silma, mis ma siin teen ja kui teile ei meeldi see jälle tuleb niimoodi mõnusalt dislike, siis noh siis, jah. Ma suitsen või? Suitse siin. See küll lahe praegu. Nii, ei ole väikse lõikeka siin. Oh, what the fuck? See oli oma mees. Olgu. Olgu, see vend on juba siin alguskil või? Wow. Päris väle vend ikka. Tõsiselt on seal juba kuskil või? Ongi! Wow! Täis tuleb tüüpe. Vist. Nii. Tulega. Mis need niisama peal jooksud nagu relvi pole või? On ju. Ikka haige siin reisk. Loodan, et siin väljas nüüd mingit ambushi pole. On ikka, jah. No nii, natuke siukest tagaajamist ka siin veits. Wow, rahu! Fuck, kui palju menti siin on täitsa lõpp. Frapsiga viskab veitsa läägi sisse ja väga noh, mängitav on, eks?
ma ei saa aru, mis ma praegu tegema pean, mingi hold Q when close to target, press Q when arrow turns green. Okei, hoo! Midagi sukkest, mida ma pole jälle varem näinud. Nii. Are you fucking done? Okay, okay, I'm done. Fuck. You're dead! You're dead! Look, I'm not afraid of dog eyes. Dog eyes? Motherfucker, I get paid by dog eyes. But all my brother goes to Big Smiley. What the fuck with him? I just did. Dumb bastards. Soovitan teil kindlasti järgi proovida selle mängu siin jube ajal lihtsalt. Parem kui GT4 minu meest. Nice to motherfucking meet you. From tonight on, your partnership with Dog Eyes is done. Take a bite. We can talk about the terms of your new partnership. You did good. Here, a little token of my respect. Keep this up and there's a lot more. I get the feeling things are looking up for the Water Street boys. Thanks, boss. Põhimõtteliselt see peategelane, hey, kellega mängin, ta töötab nii nendele triadsidele, ehk siis noh, nendele Hiina gängidele seal. Ja siis veel ta on veel see mingisugune salament ka, covered up ment nagu sõike. Siis peab eriti ettevaatlik olema. Nii, sain siin upgrade'i, peale igat missiooni tavast ikka saab. Nii. Perform a rising strike when knocked down. Oi, see on tõesti võib hea olla. Nii, ja mis siin on? Praegu ma arvan siis selle või vahetada, võtame selle ära. Nii, nagu te võibolla kaardilt juba näete, seal on gängid, nad seal taga. Me peksame nüüd kasti. Nendest kastidest leiab kogu aeg 5 tonni. Aa, mul on relv ka või? Saaks kõik maha võtta. Aga ma arvan, et teeme meleega praegu, sest nad on ka kõik meleega. Oi, seal on see suur vend jälle. Oi! Oi, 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 oi. Kurad! Oi, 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 see võis fucking kruus olla. Näed, nagu te näete, see vend on jumala verd täis juba. Noh, tuled veel või? Põmaki! Nägu on jumala verd täis. Oh, nii. Ah, siis siin on veel 5 tonni, väga hea. Niimoodi. Nii, võtame siin järgmise missiooni, mingi... Ah. Mingi uus, mingi orange missioon on tulnud vist. Kuid ma tahaks rohkem mingit... Noh, ma ei tea. Oot, oot, oot. Mis siin toimub? Ma loodan, et need mendid mulle kallale ei tule, kui ma siia lambist sisse lähen. Okei, väga hea. Huvitav, mis siin toimub üldse? See ei ole ju see kuur, kus ma võitlesin praegu. Oho, huvitav, kas need tüübid tuleb mulle praegu kallale.
Nii, mentide juures olete tõesti kallale mulle või? Tahaks näha seda. No nii, lööge mind. Aa, siuksed mendid oletegi, jah? Ei, normaalne. Mulle meeldib. Ega midagi. Ma ei hakka nendega mentides ka kaklama, olge normaalselt. Nii, oleks mingit autot vaja. What? Ah, see oli silla peal, ma ei saanud arugi. Oho, seal paistab mingi päris siuke. Ooo. Teiega väga vinget paistab siin olevat ikka. Ah, siin ongi missioon vä? No sweet. Olgu, ma ei hakka see autot võtma, ole rahul. Aga võt selle auto võtaksin küll ära reisk. Aga olgu, alustame lihtsalt missiooni, vaata mis siin toimub üldse. See on see. Reis. Näitan teile siis selle reisi ära, ma olen ühe korra seda juba teinud. Jumala fun on see lihtsalt, ma loodan, et mul frapsi pärast siin läägima hakka. Nii saab rammida jumala vingelt. Jõuad, lähed tüübi kõrvale ja siis vajutad ZL ja siis põmaki lihtsalt niimoodi. Auto. Seal kohal on tüübil sama auto, mis mul. Oh. Rammisin teda veitsa. Kuid noh, tagant pole mõtet rammida, siis annad lihtsalt talle hoogu juurde raisk. Aa, mida ma tegin? Kuidas sa kinni jäi sinna? Haha, jumal küll. Ei ole midagi, ma jõuan neil ilusti järgi, ma arvan. Või tegelikult ma ei tea ka juba 76% sõidetud. 82, 83, mida fucki? Nii kiiresti läheb see vä? Täitsa lõpkule. Nii väike ring oli. Ma ei teanud. Ei, teeme uuesti. Sellest saab korralik vappi vähemalt. Nii. Selle muti saab alla jääda seal, kes seal fleeridega või. Kuraat. Jälle viimane. Nõis. Nad rammivad 11 ka vahepeal. See on hea. Opsti. No mida fucki, noh. Nii, olengi esimesel kohal. Nad on nii kaugel. Täitsa lõpp. Ei, nüüd paneme ilust ära selle lukku. Nii. Siis peale seda näitan teile veel ühte missiooni ja siis ise otsustate, kas teile meeldis see video ja kui te tahate veel, siis kindlasti kommenteerige ja värki-särki. Nii, juba jälle upgrade vä? Mulle sobib. Ma ei tea, tagu selle. Võtame selle viimase missiooni siin ja mingi mendi missioon on see just siin. Oota, ma tean, et ma pean ära pöörama, kui ta on hüpata. Oba! Polnud just kõige parem hüppäint. Ei noh, mendid tõid taha. Täitsa lõpp.
Ei, ma pean ikka need tagant ära ajama enne kui ta mingit missiooni üldse teha. Pole probleemi. Siukse kiire autoga nagu mul praegu on sellega ajab need ilusti tagant ära. Lihtsalt ma pean siukse mõnus alli või leidma või midagi. Täitsa lõpp. Ajavad taga lihtsalt. Mõnus tagaajamismäng on see tegelikult. Oi jah. Täitsa lõpp, noh. Ei lähe tagant ära. Oi jah, see arvab sisse sõitnud selle. Oh. Ja olengi pääsenud. Nii. See on suuke Need for Speed on nagu. Oh shit. Nii, lähme siia poole. Oh, see on mingi lambikal inimesel abi vaja. Nii. Sorry, ma olen mingi veits tõbine. Nii. Vaatame, mis siin tegema peab siis. Nähe. Wow, what the? Jälle need vargad. Need selle tüübi saame ilusti kätte. Korras. Ilma pikema aja raiskumis, et tal saame lihtsalt selle sitale kuuli versse ongi korras. Nii, ma pole arvuselt öeldes siin mängus kunagi proovinud ujuda. Ega mingi paatidega sõitnud, aga siin vist... See on ikka vist mingi paat ikka peab olema, see on nagu näha mingi üpekas. Ma ei tea, lihtsalt hüppan vette, vaata mis juhtub. Saabki. Väga ilus graafik on see lihtsalt. Väga ilus. Nii. Mis jah? Ahaa, gängid. Huvitav, mis nad relvale... Huvitav, mis nad siis teevad, kui ma relva kätte võtan. Midagi. Ma mõtlesin, et hakkavad kartma või mingi... Oh, ära tee või mingi suukest. Nii, ma olen juba 10 lockboxi leidnud 40. Aa, seal leidsin 10 tonni juba. Väga hea. Nii, nüüd tõmbame minema siit. Võtame selle mõtetu bussi sealt. Mingit autot on vähemalt vaja praegu. Vaa, siin on midagi paremat isegi. Tagasi maant teele vähem. Ma olen pigem siit poolt. Ossid saab üles oota. Plus siin lockbox. No come on, noh. Nii. Raha on siuke suht korralikult. Riietest, mingit uutest riietest vist puudust ei tule, noh. Või mingist uuest autost või midagi, ma ei tea. Oi, plee. Aa, siin on see. Siin on kaamera värk, siin peab häkkima hakkama. Jep, ongi. Kõige raskem asi üldse siin mängus nagu. Ma ei hakka seda tegema praegu.
Oih. Nii, lähme lihtsalt teeme selle missiooni ära ja... ongi korras. Anna kaasa. Laad teised riided seljas. Need riided saab tavaliselt endale ka, see on kõige lahedam. Ma veel ei tea, mis ma tegema nüüd pean. Seal on isegi videot praegu. Lihtsalt pidin istuma bussi ja... oho! Nii saab vist autotega üle ka käia, kui väga niimoodi. Tegema peal. Oi, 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 mis autod. Let me fix my car up. Then I'll take you. Easy. Fine. It's your funeral. Pean mingisuguse puugide külge panema. Aa, ma pean ikka häkkima hakkama, see on nii jama lihtsalt. See on lihtne mees. Nii. Näh. Ah. Nii ongi korras. Korras, näh. Ma pean mingi sitase bussiga ta taga ajama vä? Ma ei jõua järgigi tal ära otsalt. Oih! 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 Mis asi on shit nass? Tüübid tegelikult juba kahtlustavad nüüd väiksed, et ma olen see salapolitseinik. Wow, tõsiselt, nii aeglaselt sõidab. Tüübil siuke auto tagumiku all ja... Kohutav kui aeglane buss. Hääl on küll siuke, et oh jumal küll mingi räigelt kiire ja siis tegelikult on siuke. Jube. Oih, ma ei tea, et ma siia pean sulema.
Niin. No niin. Korra vaatan pikkasen video juba. No niin, 35 mintsa juba. See peakski olema normaalne. Et jah, ma lõpetangi siin ära, ma ei näe, et mul mingi uusi missioone ka praegu oleks. Arvatavasti ma pean sleepima minema selleks. Aga... Et jah. Kui teile meeldis video, siis jätke kuredi like. Subscribeiga. Rohkemate videote jaoks. Ja kui teile video ei meeldi, siis palun kommenteerige, mis nagu viga on. Ärge pange kohe dislike sellele. Et suht väitsa imelik on see asi. Uploadin video ülesse. Kõik tundub korralik olevat. Palju tule meeldib. Noh, pooltele tähendab. Ja siis pooled lihtsalt panevad dislike'i. Ja mitte keegi ei põhjenda nagu miks. Et see jääb suht nagu närvi. Kõik töitel ikka kausis edasi, aga noh. Aga jah, ma arvan, et lõpetan ära siin video, et kui tahad, et ma veel neid videosid edasi teeks, siis et kommenteerige ja... Ja kui tuleb jälle siuke mõnus dislike'i siukene riba, siis arvatavasti videokommuunile ma neid videosid küll enam edasi tee, sest jah, suht siukene... Ma hakka küll ropendama, aga kui mõtet on see asi. Põhimõtteliselt videosi sinna eriti ei laeku. Ma olen mingi ainuki inimene, kes sinna põhimõtteliselt kogu saadab neid videosi. Ja no ma pole ainuke, ma ei tee ennast nii heaks ka, aga nagu... Lihtsalt nagu... Seal pole nagu eriti nagu teisi inimesi, nagu, kes nagu mingi videosi teeks. Mingi Minecraftid laekuvad sinna ja... Mingid siuksed videod. Et nagu Minecraft, sa saad igalt... kuredi sellelt... Mis see nüüd ongi? Iga Eesti laps teeb lihtsalt Minecraftist videosi, et sellest on nagu siukene kerge kopp ees, nagu ütleme nii. Ja põhimõtteliselt, et jah. Ei oskugi nagu eriti midagi muud öelda, et ma nagu ei tea, et miks te dislike'ite. Et jah. Aga see selleks. Kõik selgub. Antke teada, et kas teile meeldib see või ei meeldi. Ma juba hakkan ennast kordama siin juba, et endale käin ka närvidele juba. Siia siis saab minna vist. Nüüd on see politsei maja siin. Põhimõtteliselt teine kodu vist. Nojah. Bookmark Chang, skinny guy. Yeah. Et lõpetan ära siin ja. Well, send it over. Ah, veiks.